Kalaallit Danmarkimi najugallit ilagaat Jørgen Petersen. Taanna ukiut 25 sinnerlugit Danmarkimi najugaqarpoq. Assigiinngitsorpassuarnillu suliaqassalluni nuannarisaraa. Oqaluffimmi erinarsortuuneq Jooruup inuussutissarsiutigaa aamma qalipaanermik taalliornermillu soqutigisaqarpoq. Aamma suliarisartakka kamailai. Erinarsoqatigiit Aavaat ukiunik 25-nngortorsiorlutik nalliuttorsioqqammersut Jooruup maanna siulittaasuuffigai. Kulturimut tunngasunik suliaqassalluni nuannarisalik ukioq 2021-mi novembari naalersoq decembarilu aallartilaartoq malinnaavigaarput. Uanga Jørgen Petersenimik ateqarpunga, 52-inik ukioqarlunga. Niaqornaarsummi Aasiaat Kujataani inunngorpunga. Taavalu ukiut 26-nngulersut maani Danmarkimi najugaqarlunga. Ilinniarfissarmi ilinniartuullunga qallunaatut ukioq ataaseq sungiusariarninni maanga nuuppunga aappara maanga nuummat. Tassa aappartaarnikuugama ilinniarfissuarmillunga taava aappara maanga nuummat nooqatiginikuuara. Assut nuannarisara, 2007-imi isumaqatigiilerpugut katinniarluta. Taava kalerrittaqanngivilluta katikkatta ataatseqeqqa marluk qeqqata missaani kammaatigut sianerfigisajaarpugut pingasunut kaffisoriarniarisi soorlulu upperineqarpallaarata katilluta. Taava unnukkut pingasut tungaanut kaffisortitsivugut. Suna tamarmi soorlu naasuerniaq. Suna tamarmi naasuni ulikkaarluni. Suna tamarmi. Naggataani naasuutigut puussaarullutik. Naapeqqaarnersi uillu qanoq eqqaamasaqarfigaat? Ilinniarfissuarmi uanga ilinniartuullunga kammaatima Iiti oqarfigilerpaanga: Aa, unnunnguarnaatigiittuusaassuugut. Immaqa taava unnuup sinnera taava naapitseriarami ajuutiginnitsimini oqarfigaanga: Oqaqqissanngilasi taamanna aapparilluta. Taava unnuk taanna naapippara. Taava ataatama inuusuttuaranngortunga apersortalerami: Qaquguniilli aappaninniarpit? Uangalu aappaninnissara nakerivallaarnagu. Nammineeqqaarusullunga. Taava akiinnartarlugu piareerama kalerrikkumaarpakkit. Taava suulullu naapikkatta kalerrikkakku soorlu eqqissiallattut ilakka tamarmik. Tassa taamanikkulli siulleq aappara. Naluara inuunerusinnaaq qanoq ingerlaassanerluta. Kisianni ukiut 26 aappariippugut. Inuunermi allanngortoqartillugu pissutsinut nutaanut sungiussiniarneq sivisusinnaasarpoq. Tamannalu aamma Jooruup misigisimavaa. Ukiut tallimat missaanni uanga sungiukkuminaatsinnikuuara qallunaat nunaanni inuuneq. Assut sungiunniarnarluni. Ukiut siulliit suut tamarmik nutaajoriarlutik taava qallunaat pissusii ileqqui ukiut tallimat immaqa tungaanut sungiusarpakka. Taava taassuma kingorna eqqarsaatigivallaarunnaarnikuuara sumiissinnaaneq. Tassa imaalluni nunallu nuangalaaraangama tassami imatut eqqarsaatigivallaarneq ajorpara sumunnarnera. Taamaallaat nuannarisarpara takorusutanik takunnialullunga angalaarujoorlunga. Taamaattumik ukiut qallunaat nunaanni ukiut tallimat taakku siulliit uannut assorujornarnikuupput. inuit qanoq inuuneri, ila soorlu niaqornaarsumik kikkut tamaasa ilassiortarpagut, kikkut tamaasa ullormut qasseriarlugillu takugaluaraangatsigit ilasseqqittuaannartarpagut, kisianni maani taamaattoqannginnami. Kisianni massakkut maani soorlu ukiut 20 kingulliit maaniinninni Københavnimi uani Østerbrogade ilisarnarsiartorput inuit. Naapittakkat ilassilaartakkat, kiinarsiuisut ilassinngikkaanni soorlu taama massakkut ingerlaarneruvunga soorlu. Ilisariartuaarujoorpakka qallunaat. Aamma akuusinnaanera soorlu ajornartorsiutigivallaarunnaariartorlugu. Joorut assigiinngitsorpassuarnik soqutigisaqarpoq. Taamaattumillu Danmarkimi najugaqarnermini suliarisarsimasai allanngorarput. Aallaqqaataani maanga nooqqaarama inunnik isumaginninnermik ikiortitut atuarnikuunera ingerlatilaaraluarakku taava assigiinngitsunut inissittajaarlunga filmini, assigisinnerni, atuakkiornermi, erinarsoriarnermi, massakkut ukiut kingulliit 18-it oqaluffimmi tussiartuuvunga. Aallarteqqaarpunga naalagiarluta paatsuungaqatigiittajaartut palasilu organilu. Qallunaaginnaviugami organistit, ilai svenskit, ilai nunami allamiut tassa. Taava paasinarsisarluni imminnut paatsooqattaattut. Taava aperinikuuara erinarsoq tassami pisariaqartitsippat ikiorusullugu, taava massakkut ukiut 18-inngorpakka taamani tussiartuullunga soorlu organilu palasilu ataqatigiissarlugit. Naalagiarneq tamaat eqqarsaatigigaanni tamanut atuulluni. Qaammammut ataasiarluta kalaallit maani Københavnimi naalagiartarpugut. Taava taakkunani Helligåndskirkemi naalagiartunut tussiartuusarpunga. Taava ilaannikkut Herstedvesterimi palasit taakkunngaraangat imaluunniit napparsimajussuarmi angalaartut imaluunniit maani ilinniagaqartut katippata, kuisittoorpata, qeqartoorpata, tassa ilisinermi tamanna tassa atortarpaannga massakkut. Anaanaga ajoqivoq, kisianni aallaqqaataani eqqarsaatigivallaarneq ajoraluarpara qanoq naalagiarneq ingerlasarnersoq. Kisianni ukiut ingerlaneranni sungiukkiartorlugu qaqugu akinissat, qaqugu tussiarnissaq, qaqugu palasinaassuaq, suut tamaviisa naalagiarnerup imai peqataaffigisarpakka. Organi attavigalugu palasi alakkallattaarlugu ima. Qaqugu soorlu suna tamaat oqaluffimmi ingerlariaaseq tassa tamaat atuuttarpoq tussiartuulluni. Inuusuttuaraallunga taalliortunut ukununngilaavunga. Aamma uaniippoq kalaallisut tunumiusoq taamanna aajuku. Soorlu qalipaasuusarpunga imaat saqqassaanik. Taava sinnattunga ukiut marlunnguatsiarput pingasunngunngikkuni suliarinerani qalipaasuuvunga, taava inuusuttunut aana sanavara una, taavalu meeqqanut marluk. Taavalu kingulleq Juliaqapit ullut arfineq-marluk. Taanna suliaraara. Atuakkiaqarpunga sisamat, taalliarpassuaqarpunga aamma. Erinarsorneq sammivara, qalipaaneq sammivara, pulaartartuuvunga kiserliortunut kalaallinut. Taava assigiinngeqaat suliarisartakkakka aamma aavaakkunni erinarsoqataani ingerlappara. Guuti ataata ornilaangama maanga. Og så julenissamut og Guuterput. Erinarsoqatigiit aavaat Ukioq 2021-mi ukiunik 25-nngortorsiorlutik nalliuttorsiortut Jørgen Petersenip maanna siulittaasuuffigai. Nalliuttorsiornerullu malunnartinniarneranut atatillugu Joorup soqutigisani aallaavigalugit aamma suliaqarpoq. Aavakkut pillugu saqqummersitsinissami suliaqarujoorama qalipagatoqqat, eqqaavinni imaluunniit loppemarkedini pissarsiat. Taava aavaakkunut tunngasumik ukiut 25-nngortorsiornitsinnut tunngasumik saqqummersitserusukkattat soorlu aajuku aalisartut akornanni erinarsoqatigut allanik aamma ilaqassapput. Qalipagatoqqat tamaavisa atortajaarpagut assigiinngitsut aavaakkunnut atugassat, tassa imaalluni oqarnittut loppemarkedini pissarsiat. Imaassinnaavoq uaniittut erinarsoqatitta arlaat uani uunikuillutik imaluunniit saniani naalaartut. Kisianni tamarmik kalaallisuussallutik. Kalaallisoortunik suliaqarujoorpunga massakkut. Assigiinngitsut. Kisianni qalipakkat tamarmik Danmarkiminngaanniissapput. Immaqa soqutigisakka tamaasa qaattunninni ingerlappakka qalipaat titartaaneq. Taamanikkulli ingerlaterujoornikuuakka. Quleriarlugu saqqummersitsinikuuvunga assigiinngitsunik soorlu Parisimi, Kalaallit Nunaanni, Danmarkimi assigiinngitsunik qalipaanik ingerlaterujuinnuinnikuuara kisianni ilinniarnikuunngilanga sumulluunniit. Tassa soqutigisaralugu ingerlaterujuinniarullugit. Qalipaaneq allanneq, taalliorneq, erinarsorneq. Tamaasa tassami taamani ingerlappakka. Ataatsimilluunniit ilinniagaqanngilanga taassuma iluani. Aamma suliarisartakka kamailai soorlu una imaassinnaapput imaluunniit angerlarsiusallunga, asta imaalaar tulleriinngikkaluaqaat. Annoraara aappaluttoq. Taava nunatsinnut tunngasunik qalipaaniaraangama, apeqqutaasarpoq soorlu qanoq angerlarsiusatsiginersunga imaluunniit qanoq takorluugaqarnerlunga niaqornaarsulluunniit eqqaaginnarlugu. Maani amerlalaaqaat. Upsa. Oh, soorlu. Niaqornaarsumik isikkuiga ima. Ima, Ikerasannguup tungaanut qaqqat. Ima, ataasiinnaq qalipallugu taama assigiinngitsuliarisarpakka. Nuannareqaara taamani suliaqarujoorlugu. Isikkuit ataasiinnaat una. Taava qalipaataa assigiinngittukkaarlugit. Taalliorneq aamma tassaavoq Joorup nuannarisaasa ilaat. Taalliornermillu soqutigisaqarnera meeraaneraniit aallaaveqarpoq. Atuarfimmi ilinniartitsisutut taalliornermut sammisaqartikkaatigut tassanngaanniilli aamma soqutigilerpara. Aamma maluginialerakku anaanaga taalliortartoq. Erinarsornermut saniatigut taalliinik aamma soqutigisalik. Taamaalillunga immaqa aamma aliparnaanniartalerpunga qanoq taallioriaaseqartoqarnersoq. Aamma taallanik atuartaqaanga. Soorlu tamakku eqqaasinnaavakka immaqa. Qanoq taallioriaaseqarpit? Ilaannikkut ulluinnaanerupput taalliarisartakka erinaqanngitsut, erinallit, eqqarsarnerulaarunarlunga suliarisarpakka. Taavalu aamma, qanoq oqassanerpunga, soorlu erinarsuutit assersuutigiinnarlunga aavakkunni ataatsimoortussaatilluta taava erinarsuusiorsinnaasarpunga ukiumi, ukiup ingerlanerani aavakku qanoq quianartorsippat. Soorlu anniita tammarpoq. Soorlu assigiinngitsuliarisarpugut tamakkua erinnani assigiinngitsunik nassaaraangatta. Erinaq svenskip Amy Køllerip erinniaa danskisut qulequtaqartoq Nu tændes 1000 julelys Jooruup kalaallisut taalligaraa. Taanna erinaq erinarsoqatigiit aavaat Københavnimi oqaluffiit ilaanni Christianskirkemi 2021-mi decembarip aallartisimalernerani juullimut tusarnaartitsinerminni atugaasa ilagaat. Jooruup taalliortarnermini aamma misigisimasani immikkuullarissoq ima oqaluttuaraa. Soorlu ataaseq eqqaasinnaavara aamma nunatsinnut inuulluaqqusassaalluta juulihalsinnimut. Taava piumaffigivaanga aqutsisutta. Massakkut taalliussutit juullerpaluttumik Guuti, Jiisusi juullilu eqqaanngiullugit. Taava taakku oqaatsit atornaveersaarlugit taalliariarlugu naammassigatsigu sungiusariarlugu sungiusarnit ima generalprøveqarnitsinni paaseriallarapput siusinerusumik erinarsortussaalluta. Taava oqarfigivaatigut taallami versimi ataatsimi ilaqqissinnaappat nuannissagaluaq. Taava en time iluani taallioqqittariaqarlugu soorlu. Taamatut sulisarpunga ilaannikkut. Atussavaat Jørgen Petersenip taalliarisimasaa Mads Lumholtzillu erinniarisimasaa qajassuangaartutut nakkaapput. Og på dansk, der betyder det, nænsomt daler sneen ned. Erinarsoqatigiinni aavaakkunni peqataasarneq Jooruup inuuneranut ilaalluinnarpoq. Erinarsoqatigiillu aallarteqqammisut Joorut peqataasalersimanerarpoq. 96-imi maanga nuussimatsiarlunga filmiliortoqarami qaamarnguummataa. Taava taamanikkut Skælskør Folkehøjskolemi ilinniartuullunga maanga aperitikkama statistiusinnaanersunga. Taava erinarsuataartunga apereriarmanga ilanngussinnaanersunga, tassa taamanikkulli ilanngukkama. Ukiut arlallit ilaalaariarlunga, taava unikkallalaariarlunga, taava ukiut kingulliit immaqa arfineq-pingasut tungaanut ilaaqqippunga. Ilannguteqqippunga aavaakkunni. Taava tassani aamma programmudvalgimi inissisimallunga erinarsugassat suut qanoq ingerlanneqassappat tassani ingerlaarfiginnavillugu ullumikkumut. Aavaakkunni peqataasarneq tassaaginnarneq ajorpoq erinarsorneq. Soorlu ilaqutariissuit. Erinnartarput pingasunngornikkut sungiusarnissatsinnut takkunnissarput. Eqqissisimanartoq, qungujuilaarnartoq, suut tamaasa imarisarpai. Erinarsoqatigiinni taakku aavaakkunni ilaalluni. Suna tamaviat taama oqarani ajunnginneq soorlu ilaqutariit taamaavippugut. Soorlu illoqarfiup qeqqanut cykelerlunga angerlarsimaguma sungiusakkagut uteqattaarujoorlugit eqqaallattaarlugit illarnartuutigut eqqartortarnikuusagut, qungujulaarutigeqqilaarlugit nuannertuaannarpoq aavakkunninngaanniit sungiusariarluni angerlarluni. Oqaaseq kulturi assigiinngitsorpassuarnik imaqarsinnaavoq. Jooruullu oqaaseq kulturi eqqaaneqaraangat kalaallisut oqaatsigut eqqaanngitsoorneq ajorpai. Uanga kulturimik eqqarsaleraangama nuannarittuaannarpara nammineq oqaatsinik atuisinnaaneq. Nammineq aamma tulluusimaarutigisarpara kalaaliunera, aamma avammut oqaluttuarisarpara soorlu aperineqaruma suminngaanneerpit, taava tassa kulturimut tunngassutilli soqutigisariaqagakkit alutorsaatigittuaannarpakka. Kulturi nassatat atortuaannartariaqarput. Sungiusimagaanni. Aamma takusinnaagaanni iserutissamik taava aamma nammineq ikiuunnissaq. Soorlu qaffassaaqataanissaq. Ikiuunnissaq, isornartorsiuinnarani tunniussaqarsinnaanani aamma uanga pileraangakku taava sumulluunniit inississinnaaserusarpunga soorlu kulturimut tunngasunik erinarsornermi, taalliornermi, qalipaanermi, assigiinngitsunik kalaallinut maani Danmarkimi tassami suleqataatilluni sunut tamanut peqataassagaanni nammineq imminut tappiffiginerusariaqarpoq suna soqutiginerlugu. Kalaallit danskillu inooriaasaat eqqarsartaasaallu assigiinngeqaat. Taamaakkaluartorli ataatsimoorfigisinnaasat ukkatarinerusinnaasariaqartut Joorut isumaqarpoq. Immaqa avitseqatigiiffigisinnaanerusarput unaavoq paaseqatigiissinnaaneq. Oqaluttuarisaanermi assigiinngitsunik ataatsimoorfeqarpugut. Taavalu aamma inuttut eqqarsaatigigaanni uanga ilaquttakka eqqarsaatiginerugakkit taava maani ikinngutikka aamma oqaluttuarigaangakku nunatsinni qanoq inooriaaseq malugusarpara qallunaat ilaanni ilinniarfigisaraat. Soorlu ataatsimoorneq, ilaquttat attavigineri, ilaannikkut paasinertarami ilai ilaqutariit maani attavigiinngitsut, illortaatit nalugaat, ilaquttatik qaninnerusut ilisarisimanngikkaat, taavalu uanga oqaluttuarisarpakka illortaarpassuakka, qatanngutikka, ukussakka, tassami malunnartarpoq tassani qallunaat immaqa una tassami immaqa oqaraanni ajunnginneq qallunaanut oqarusunnariassapput imanna, ataatsimoorsinnaaneq amigaataasaqaaq maani. Ilaqutariittut ataatsimoorneq nalunaaqutaq taamaalerpat naapissuugut. Taava soorlu pilersaarusiugaavallaanngitsumik, inuuneq maani ingerlanneqannginnami. Suut tamaasa pilersaarusioriarlugit ingerlattariaqartutut isikkoq oqaaseqqamik ilaannikkut nukillalaarnartaqaaq. Inuunermi illit suna pingaartinneqqiviuk? Nuannaarneq, ullaakkut iterluni nuannaarneq. Pisassaqarneq, imminut periarfissinnaaneq, inuit nalunngisaat ataatsimooqatigisinnaaneri aamma kisimiilaarsinnaaneq. Sooruna? Kisimiilaarluni suut tamaavimmik ersarissisaramik, nammineerluni cykelerujorluni, angalaarujorluni, inuuneq qanoq misigeqqilaarlugu, nunanut allanut angalaarsinnaasarpunga ilaanni kisimiilaarusullunga isummakkut, soorlu Tysklandikkut, Schweizikkut, soorlu angalaarujoortarpakka nammineq kisimiilaarusullunga aamma isummanni. Soorlu isumalluuteqarnanga inuunissara nuannaarlunga suut tappiffiginerusinnaavakka uanni. Soorlu aamma taanna pinerullugu immaqa kisimiilaarusussinnaasarpunga. Inuit tamatta assigiinngitsunik pingaartitaqartarpugut assigiinngeqisunillu inooriaaseqarluta. Jooruullu inoqatiminut una siunnersuutigerusuppaa. Imminut tappiffigineq. Tassa imminut naalaarsinnaaneq. Immaqa annerpaavoq taanna allamik siunnersuutissaqarpallaanngilanga inuusut kinaluunniit inuusariaqarmat nammineq aalajangikkaminik. Ullaakkut iteraangama tassa siunissami itersimasutut misigisarpunga ulloq pilersaarusioraangakku nuannarisarpara. Siunissami takorluuileraangama naluara siunissaq tassami. Taamani aamma nalugakku qanoq sivissigisumik inuunissaq. Soorlu meeraagallaratta oqartoqartarpoq, peqqikkutta. Ila peqqikkutta. Taava pisassarpassuaqarsinnaallunga nalunngilara. Peqqikkuma.